Hello guys, saya Hilam Sugo, norong nanti guys sekitar vlogger. Ge bahai tong boy norok sabadi khakayo kaham na tong na hanai. Ge ang daily vlog upload kami ang tong ha. Tam ni bagai gan kisi jora kari aman bagai. Ge tabuk to ang bora thang nai tong hamo to norok thamel dai title nugo na saimang kana heta. Ge ang to pai pekya bai bo pai ni ti bisi kari. Ge jengar thamel funuga na sap thanai. Am bo sawon norong nang tu funuga na ge norong nai tongi an video na pulan sing pai chak sara tei katalang tong hang ge ni channel lo subscribe khadi like khadi share khadi te comment khaita pokri nek onek din pore thangna nai tong ang khumulung gota khumulung par go thaya balo kha ko bosor ka khana 3-4 বছর হাইং খানা থাংজে গিয়া গবা বালো খাবলে হেगा गे जों थांनानै कोन प्लेनिं करै दिनै फुंगो माइसै दङ जरासे बाइबे कने हानि कक सालादे साइ जागोता पारगो थांनायनि होनाय गे जों कने थाना मोचंगै दा मोय साहका थांना दङ मय कत तोरा तंगना सेमना कचिक साकावा कमय कत न कल खाइ साका थाना दङनै कमय कत इ थांनायनि सावके तारपर कते मसा मोय बसंनाय कता चिन पारा गाना तंगनाय गे बबो थांना हनै सावकाबा eko mohangani final lo camera rom nai ke bokere hingga bai ko jaga bere honyo anganya kisisa norong na funo kata ani final lo hebana se pora full su funo malia odik se kaishu ga dabo ka jeng thangai dong la kha eko sok pai tong bai ga jeng dakdino sok pai kha tam ni bagai ko over book khaise phayo bala jeng ka dakdino sok pai tong bai kata ga Oh my god guys, naji ko tabu ka sopai kyang ko mulong par basango basu ke happy jaga ngo mayo sailap kari kha onek din pore phayo ka onek no bukha onek khushi jak ta ani ke bokro bo kisai mihim jak do ge gari ro kai me bala beshi ang ke bokro mihim dong ta bokro mihim jak phono guys onek khushi jak khaisi ge yango ke bai song tui bottle paina nayo tamni ke bai atomsa aske kongre bali jakha gaba bini yago haipona allergy bori tongota bo amo loglogi matio tambai ke bokisa scientist problem bla ge bithi sana bagi tei kare hinai tei rok pai bekha tei rok pai okai tab khmoi tika tan tongota bisingo hapnani bagai ge ama sitam ka sajaman ang to bisingo habi pekhe ko ge tei botol ma tlang yan chho shitogi meta gai pan guys naji ang phunoga nong no do ang tam tei jang pe poro kaisa manai tei jak sana bagai norok amo nugana an video no nai tong hangga hingga joli sukang tirok madaya ga ba tirok le tang man nai bana tirok te elau khaimano ga tirok sunchi elau khaya ge tiyara bere ma ka bkhata ge yango hangga khomrok tei loi tongo nai di khombo barok rita khombo bar sari poro se sok pai si hongga ba je pro khombo barok nai thong nai ka bara ka pro ko jora se kari ka ba sok pai ta ge aman ba gisang upsetting jakta salba thangjak bala ka nai di gisa biorok nai thugyang tongata ke jemasok mokol bai nai thok nogo amsika no yata phone to ani camera haimena am norok siwo ge ba te ba shidra kha nok jagai tongata ge nai tongdi han video no jak sak nai thong mane nai gari khumo jaga sala dala da bu bala jak or kachak orom ti hai ge ang ta bu jaga kisa video ro khainai photo ro bu jagna অনেক দিন পরে হাইমানে বা ফটো রং বজাক নাগরা নাতা এই কই আংখা বাই কংরে বাইলি জাক সুকম বংকে ও আংখা ময়স বড় মেং ফটো বজাক তং ও জাক তাম কাইজাক সবাই ই কিয়া হে আর তাম জন কাইজাক চিকন ও সদর বঙ্গল বসা হি কো পম খতা আমো খুম নং না তাম খুমসিয়া পম সিমসিয়া দ সদর বঙ্গল বসা কা বংমা video ro khaibe photo rok bojagai tabu ka srapsa berailani hanai naileu kata jeng ke nainti ko yango moisong photo bojak phina pojago hanai yang ko moi photo bananai tongo ang ko to bojak liya seloi thanga ngajak video ro kabang ka khainai photo ro kabang ka bojak nani haima je ekdom seloi thanga motsakare kyang ka salbo onek se thangai tongkha pura tesu gori baigala khaima tongo ta odek rogono odek modek sinai da gori mani ke na jiwa jaga chai rong ni thangjang nai nogai ang se thangna mos tong si o sakhawa ang kana mos sungui tong ta
ge chere hingga to kaiman khomo ko kora rok borok kaiman he dangka ajaga wo borok botongo ke ba hanjang le kiro ka ba kara gyang dong tang ko ja kerja ya ja kara musungui tong mani hingga pun kali ata tabo khe ang yang side phai pe kha moi songkha yang photo bujagai tongo hingga ang saijong no phai ke ta yang video khaini hanai yang phaiji arok balok jadi bangge moi yang photo bujak tong siri yang ang phai tong phai kata ang to photo rok bujak gili angge selai thangka photo rok bujak nani hanai ke to phuno bai phai kya angge video kisa khaya na hanai bai je camera ramre dekhata angge ko ang khaine thangai tong kobor hage phaini phaiman baram nang so kata ke moi songkha yang photo no bujak tong ko yang thangai yang phai base borok photo bujak ni tong lai kota ke photo rok bujak lai kya video bo khali ka ke leng suka nei ta bo ke chips salani tong a chips bo bag bisingo daito bo singke chips bo allow kori da bisingo to phono daito hai kata chung ora bakhala bo phang hanai bothai krai jek do moi song khojai tong kuning ge khosi mon tam tong sa kam nang go ni khosi tong le yang go hangke khompoi bo ba nai bu phangor lain betrang ke kaijak ga baksa jaga o barjak baksa jaga barjak ata gora barjak nai thutong tong khang kholi jana mos tong khang he pona tini onek borok kebang amon bagai kholi maya kirota hanjang nani tini onek no borok bang khani bunyo bo salai ma khana wata yang foto budo tongo sal se tangka hanggang ke ba keceng ke kali ata yang baik ke cameraman woman si cameraman ni camera woman iko yang go hangke maharaja rongni murti senamjak banyak senai tongkhana I think dei senang bala khanya ma tongo ta ko yang sajo ki senang mana yang sajo ki senang mana ma tongo ge onek naithok jaka murti kaham phaini phibadi khumlong pargo onek no naithok ke murti rok senamjak iko tabo khano go thangna hana yang saiti hema se o jaga khumkubung ma pura naithok nugui ro angka batong himalia banyak punya phari jau khai ko hain cover hai khari tongo yang banyak punya phar kalang ta video khaji hana mayo purang ekdom naithok jak suko jaga was ken khum kahama mayo pura phai onek no tongthok suko onek pura saoisi sabaya ska tongthokani sailap gari kha ekdom a khumrong no noge bkharok serangai thangso ekdom phanya mo jonglia ta ang jaga ni kutulna samo jonglia tab ka jengki fili tongkha no thangsinai ta jeng phaima ba gisa le dengui thangka ari jaro go sok paisi ongka ba sukuri malia salso thangai tong hangke besi horoke tongui engya nai thanglai sinai ta tam khain setas ma gorok balia hangka ba yana sila sister yana shibala jeng ta thanglai sinai ta to tong thok ba kha sabai ge moi le nang le bai le o bera mung jak bo kongreng ja guys bini bego nor nung man bithi tung ma tongo allergy bithi ba na ri am di hisi no agi tong mole wow nai thong ma nai kum tabo kha jongi ko duk mali hati o phai chowmin chana mo chongo hanai chowmin na lakha ga jeng khorok dam ga to chowmin chanai tei mo hinga momo chanai ta o jaga o ek chowmin bola ko pula ke bechani samani ke bechani no charta na lemani ta charta plate na khang ko lo so jaga ek no girong ga moi chale te se phiro gai bin bagai momo na khata ge chini chamung lo chabai sang ta ko to mali hati o ma keteng ro khaitlang na hanai phali kata ge tinin bagai as jor ten yang sinai video baing jaga comment khaisa baidi ga hor gaham jotono na hanyo hai next vlog o malai firana norok bai